Norrlenska nautakjötið. Uppskrift á góðu kvöldi. Hjúkrunar og dvalarheimili Hlíð á Akureyri dvelur ekki á óþörfu í gömlum vana. Nei, aldeilis ekki. Þar vilja menn og konur nýta sér nútíma tækni á borð við snjallsíma og spjaldtölur í auknum mæli til að auka lífsgæði íbúana. Við kíktum í heimsóknum Hlíð og litum nánar á eitt slíkt verkefni sem unnið í samvinnu við Memaxi í Reykjavík. Megin tilgangurinn náttúrulega styðja fólk til búsetu heima, efla sjálfstæðir og sjálfsbjarga getu. Þetta svona að hjálpa þeim að halda utanum svona það dagskipulag sem það þarf að hafa yfir daginn. Bara eins og þetta að vakna á morgnana og taka lyfin og vita hvað framundan. Áttu að fá heimsókn eða ertu að fara í dagþjálfun eða heimahjúkrun og koma. Og hérna erum við að nýta okkur tæknina. Mm-hmm. Við erum að stefna því að vera með þá spjaldtölfur, mm-hmm. snjallsíma mm-hmm. með, hérna, með þessu skipulagi mm-hmm. í. Já. Og það svona það skemmtilega við þetta, við getum stýrt þessu, aðgangsstýrt þessu frá okkur. Þú stúr tölvu hjá okkur, yfir í snjallsíma og í tölvu sem við komum til getum nota heima. Þannig að við getum hjálpað við komum til að setja upp og gert breytingar eða þarf að breyta með tíma áallun eða breytist eitthvað skipulagi, þá getum við stýrt því. Og svona er þetta líka, er þetta bæði eftir notanda varðandi notandan sjálfan, okkur sem fá fólk, heimahjúkurinn, heimaþjónust, getur komið inn í og svona til að aðstandendur geta líka nýtt sér þetta. Þetta er þróunarverkefni. Já, þetta er þróunarverkefni. Við byrjum núna, þetta er náttúrulega búin að vera svolítið í undanfari, raunin byrjaði bara svona í febrúar, janúar, febrúar og í maí, þá byrjuðum við hérna í dagþjálfunum og notaði okkur, þannig að við raunin setjum þetta upp sem dagskrá hjá okkur, þannig að við erum bara með skjá, upplýsingaskjá, sem við stjórnum, við setjum allt upp í tölvuna sem fer í upplýsingaskjáin. Og það er bara það lesa þau, það kemur alltaf hvaða dagur hvaða klukkan, hvað er í matinn og svo bara, er bara á dagskráin okkar í dag. Þannig að við ákomum bara að byrja hjá okkur, bæði þannig að notendur þekkja þetta, þekkja umhverfið, út og hvað þetta gengur og líka fyrir okkur náttúrulega bara að þau náttúrulega eru bestu, hvað segir maður nefndunir, að segja okkur hvað virkar og hvað ekki. Sjónrænt, er þetta nógu stóð stafir, er þetta nógu skýrt, þú veist, er of mikið á. Þegar það getur líka skipt máli, getur oft truflað, maður má ekki heldur hafa of mikið, það getur verið flókið. Þannig að þau eru bara svolítið að þróa þetta með okkur. Og þegar það hefur bara gengið vel og við teljum okkur á örugg, starfsfólkið, að þá svona stemt að því með haustuna. Við finnum notanda sem er tilbúin að prófa þetta verkefni heim og þá fær hann spjald tölvu og við sem sett genum verkefni að því bara í samvinn við hann, hvað hann myndi þá vilja setja upp. Þannig að það er líka mikill sparnaður og hagkvæmni í því að nota þetta. Já, þetta er líka svolítið að vera að hugsa svona auka gæði, svona lífsgæði fólks. Flest allir kunna orðið síma og það er alveg óháð aldri. Við erum með notundu sem er alveg nýrætt sem eru með spjaldsíma og spjaldtölfur og kunna vel á það. Þannig að það geta allir lært óháð aldri. Þannig að það má ekki dæma það strax. Og hérna, þannig að ég held líka þetta sé framtíðin. Og þetta, já, klárlega spara líka alltaf vantar okkur fólk og ég held að það kannski breytist ekkert, þannig að þetta getur tryggt samt að viðkomandi öruggari heima og getur verið lengur heima og að vita hvað framundan með aðstoð tækninar, sko, en þá er ég ekki að tala um þetta kemur aldrei fram, tekur ekki fram fyrir samskipti og nærveru og það sem við þurfum að fá á milli. Við erum ekki að fara að taka það af, sko, þetta er bara svona auka þjónusta. Já, svona kannski tekur svona einfaldari. Tekur svona einfaldari, sko, og getur kannski minka svona innlit sem kannski tekur 15 mínútur. Við komum þetta hefði geta sleppt að fara þegar við komum þetta hefði geta bara bjarga sig með að lesa á sína vinnu áætlun og þess áttar. En hérna þá voru þetta kannski kosta annar starfsmann í þegar við komum þetta þar kannski meiri tíma með eitthvað annað. Þannig að já, þetta getur verið sparnar. Þetta sett upp með það að þetta sé hans í breytt aldursbil sem maður getur notað þessa tækni já. Og fyrir þá sem maður kannski treysta sér ekki til, þá eru aðstendendur til staðar já. Sem geta notað þetta. Já, það er nefnilega, það þarf ekki endilega að notandi sjálfur sem þarf að læra tæknina. Það getur verið bara aðrir sem stýra því, sko. Annarkvort fagfólk sem aðgangsstýri því eða akkurat aðstendendur. Þá, þannig að það er líka góða við það, sko. En líka kannski mikilvægt að skýra sér ekki á bakviða og íta ábyrðinni á aðstendendur að kannski reyna að nota þetta sjálfur. Já, og það hefur alveg sýnt sig að það allan að borga sig að prófa. Þetta hefur verið prófað með einstaklingum sem eru komið greinda heilabilun og það hefur virkað í sumum tilvikum, þannig að maður heldur aldrei ákveða eitthvað gangi ekki. Maður er alltaf að prófa fyrst og reka sig á og þá má það bara aðalega eða snúa tilbaka og hætta við.
það kostar ekki neitt sko. Allan að prófa. Maður veit ekki nema að prófa. Þannig að þó við séum hérna á öldrun heimili þá ekki að vera að tala um að við séum eitthvað standi í stað. Við erum í stöðri framþróun og erum að nýta okkur tæknina. Já, heldur betur. Við erum að því. Og ég náttúrulega líka að vinna í dagþjálfun sem með svona það markmið að styðja fólk að búa áfram heima og efla þeirra sjálfstæði og getu og bara fara og sjálfsbergar getu. Það býr enginn hjá mér. Þannig að fólk kemur bara á mótnar og fer heim á daginn. Þannig að það tölur tími sem það að eyða heima. Og þar náttúrulega samt að geta bara sinnt sínu og veri í öryggi. Þannig að þetta, þá kemur þetta bara mjög sterkt inn. Svona sem ein leið til að hjálpa viðkomandi að vera heima ásamt öllu öðru náttúrulega. Og hérna eru þá mögulega að setja kannski fordæmi fyrir aðra stofnanir, ef þetta ekki Já, ég veit ekki um neitt hérna á Norðurlandi, en það einhverju byrjar Reykjavík sem eru í samskona verkefni og við með Mímaxi. Þannig að við erum svona, já, ég veit ekki alveg hverju þið eru, en ég held að segja enginn hérna á Norðurlandi allavega. Ég veit það. Og það það bara jákvæmt að sýna fram á það að þetta geti virkað. Já, þetta getur virkað. Þannig að það bara að gera þetta vel og hægt og rólega og þá held ég þetta komi, sko. Þannig að ég ætla hann að fulla trú á þessu og við bara, þetta spennandi. Norðlenska nautakjötið. Uppskrift á góðu kvöldi.